To neli nangliphan dak Duarbagori APHLC amaiphu nangli ahin aphan karjuponji abang labangso chatai along pen abang ke lapulo. PGR VGR alongle abatai tin ta eviction setame ahokpet pen eviction si Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen. Seta labangso aputhak kaike tame rat atum hangjulo eviction nangji. Setame pini anta eviction si. Lapen ahokpet pen eviction si. Seta labangso aputhak nangli ahin pen ahokpet abang ke labangso PGR VGR chunvekji ma mate chun-elo ma? Oh, aphrangsi laso alam nangli nangkarju pore mepiklo. Lasi political alam si le damrok, laso alam chethan dam pote. Lasi jasemet abang ke ilitum klardak Karbi Anglong arat aphan thansi keme. Athema PGR VGR kachesong ke lake non Tuliram Ronghang government kedo ba BJP government kedo state abang ke do-an ave-an Karbi Anglong arat thilap setame PGR VGR along ke eviction si lo. Lake sub judice, sub judice pupo, laso sub judice ansi do kangjangpo. Lapen kachesong atum aphan setame neli kachiningri kangtung abang ke lalo. Laso PGR VGR jongsi eviction vek nangji pote a government amatsi Karbi Anglong along government non BJP government aphan lar thek nangji. La jongsi lar thekthe pote PGR VGR kachesong pen ajoine ke aphong aphong la kilit pon atum setame Karbi Anglong arat aphan palu palong pon nangne. Pen kedamtang hala Linus Phangcho ahem asor aphan setame voreng avarsai piji pusi kechak pulo, pini arni ta laso setame pipe. Laso pusi pini ilitum thekdam longlo. Laso PGR VGR kachesong ke ladak ke ene ireng chepaso tap, ene ipran emoi chepadam tap, ivi phek kepabu tap pusi neli jongdam detpo. Lasi un-e akam di pute ladak abang ke neli aphrang pen ta puver, lake political issue pina, civil issue li. Laso pusi ilitum abang ke a government amat jongsi ilitum iripak chikip kip kali di pute laso a PGR VGR alam ke chethanver ta nangnelo, pen chetherak memelo Karbi Anglong arat aphan. Lake kachesong pote ke chepatherak aphan chot. Un-e po Tuliram Ronghang kalili kalanglang chak tap chak pru lipo, adi la-an atarik, la-an achiklo, la-an arni, la-an apor pupo padam bomlo. Ante pini arni PGR VGR along hala Phelangpi along isi bak ke kechun dolo ma? Ave. Inut an Bihari aphan ta hadak pen ketharlelo pu ke thekdam longle. A political a leader atum aphansi la hit nangji. Kali li pute ladak abang ke un-elo, klem ta klemklelo, a power dothong kep setame klemkle. Lasi Karbi Anglong arat la PGR VGR kachesong ba laso aputhak dharna kedo tangji tangho, laso aputhak armu chejengji tangho pu abang ke ilitum apor chepadam nangne, ilitum mesen a leader ingvai pensi laso PGR VGR along ke ilitum Sixth Schedule aron ateng pen ilitum tharli unji. Kali li pute laso ateng si doverpo. Aphong aphong kachesong setame arni arni lapu ilitum apor padam chot ande pusi neli jongdam. Lake political atum klem amatsi klemkle lake. Jong pini Tuliram Ronghang aphan le kipu parlam li hele jongdam klok setame lake klemklelo. Tuliram Ronghang aphan le apran armut det Team Karbi Anglong atum aphan le non council keja atum aphan apran en jap setame PGR VGR ke eviction si. La-an angdeng si dolo pusi Karbi Anglong arat atum non rong aso atum aphan kilit pon atum setame hang reno license alam abang ke full stop lo. Pen kachesongji amat ta ilitum chetherak memelo pusi neli jongdam detlo. Asabak thanpon chongji ma je la Kohora Soil Conservation alongle non puta thangnat kachesong pon ke final ta avedet. Kohora Soil Conservation alongle abang ke ilitum langdam lote komatsi kechokche nei pu jongdam lote ahokpet abang abang ke ek number Tuliram Ronghang CEM dobomlo, non khibomlo. Alangli Kohora Soil Conservation pute alangli under si do Soil Conservation hoi, EM abang akaprek aphan alangli che arpu pita meme. Sitame la constituency 26 ahead komatlo pute pini Tuliram Ronghang. Ek number nangchokche Tuliram Ronghang lo. Athema Soil Conservation alongle pute alangli under si dolo. Laso pen ako vangthulipo, dui number chokche komatlo pute pini Richard Tokbi. Richard Tokbi komatlo pute, Duar Bagori along ke alangli ahead lo. Alangliphan arjuje pute, chinidunde pute pini Team Karbi Anglong as sitame CEM sitame dak alangli laso akam nangklemkle. Lapen tini nombor komat atumlo pute pini Revenue Department atum. Revenue Department atum ladak dodunlo. Tini nombor abang ke alangtumsi soil conservation alongle ko-an doma avema alangtum chini. Lapen ke sari nombor nangchokche abang komatlo pute department, soil department amatlo. Hala officer atum amatlo. Lasi hala soil officer atum sitame hadak ranger doji, DO doji, lahai atum kopi apotsi alanglitum sitame dak Duar Bagori local amonit atum aphan thanthedetlo. Je nangtum soil conservation alongle ke jortanglo, department alongle ke jortanglo pu than nangji sitame la thanthe. Lasi ladak jasemet abang ke Richard Tokbi A to Z chini. Non abang ke arpu kanghor nangji abang ke Duar Bagori along ahomoisa pina apotsi hala revenue EM tangho, lapen ke CEM tangho, pen circle office atum tangho, soil department tangho, halatum abang ke secondary lo. Sitame ahokpet abang ke Tuliram Ronghang keklem chokche lokot abang ke Richard Tokbi dak chokdunde nangpo akam ave. Alangli Duar Bagori arat aphan si alangli karjapdunpo. Alangli Tuliram Ronghang apharman aphan le karjapdun kali. Sitame alangli ladak Duar Bagori arat alongle phelang pen danglo, Wuring avarsai pen danglo, kachingthur amo pen danglo, Duar Bagori along ladak rat akesung aphan arjappo, rat atum kopima akemang, rat atum kopima kar-i pachun pipo si alangli election pathulo ponte. Kopi apotsi ante pini laso a-soil conservation alongle sitame alangli ahin pen kopi apot anghu chinghipthe. Pini lamthe ta chingki, alangli rat pini chingki chethan ta ave. Ba alangli lamklar kechipi pu ta ave. Alangli laso a-soil conservation along alongle atangka endun long ajoine si alangli pini laso alam aputhak alangli dodun joi ma. Lason ni pute non kevangji election kevang ke alangli election kepathuji ba kethurdun nangji mata on avelo. Nangli lake Duar Bagori alongle jor jor pen election kepathuji laso tangka pen rat aphan hor ok kepacho ba tangka maha keron pen nangli election kechepahai ke ali mata avelo. Lasi laso neli kechinidam ateng pute ba nelitum report kendam ateng pute hadak soil conservation alongle binong abang ke 40 bigha ta ave pulo, 20 bigha vet pulo. Kesurvey dun kedun vek vek atum si halatum si nangkethan kora arat atum si. Ante pini kopi apotsi dak Duar Bagori EM Richard Tokbi kopi apot lamthe si ningjedun hai laso soil conservation alongle puthak. La mane alangli ta link do, alangli ta ahat do, labang ke chinilolo. Pen alangli laso tangka endun longlo. Pupe asonte alangli laso soil conservation department atum alangli action doji le. Pini CEM aphan alangli kopine Duar Bagori arat rungpaklo apotsi laso chingvai nangji puta CEM pen kechingvai ta dolo ma, avedet ke. Ba revenue department atum pen pine ne kechingvai ta dolo ma, ave ke. Laso apotsi totally abang ke a-responsibility malo pute lake pini Richard Tokbi henlo. Dak MAC thurchom an, EM khichom an abang ke Duar Bagori aphan kepavirdetji, kepanahokdetji aphan abang ke pini Richard Tokbi ason son aning kehom kedokok apotsi pini laso alongle ta jor longpoplo ba ilitum Duar Bagori alongle kon nangkoklo. Pupe asonte alangli si arjapdun thipji ke. Laso kesisong. Alangli si aphrang vangji le, rat aphan thanji le, rat atum thur nangne ke. Alangli si ante okdai lo ke ante. Duar Bagori pen abang ke. Kesisongji pen abang ke alangli si a-leader lo ke ante. Pini alangli lahai kevang haihedet kechethandun haihedet pu abang ke dak pensi aproman dolo. Je Duar Bagori education EM ta involve dun-etlo, laso alongle kejor aputhak ke. Lapen ke kevangji Duar Bagori arat along mesen a-leader ingvaive pute. La non Richard Tokbi aphan non next MAC sitame kepahai lang pute Duar Bagori alongle konsop la. Mo Lukhu na ta konpo. Mo abang ke ha Bagori na ta konpo. Angton pen la border alongle ani konsop la. Jongsi Richard Tokbi aphan jongsi MAC pai bomlang pute. Lasi Duarbagori arat atum aphan munthi pame pensi election jok nangpo, non kevangji MAC election ke pusi neli chiningrilo, kardom.